kaisa je Gram Sabha, o Gram Sabha o tinini sabhapati wngwi achukjak borom gwnang sir Joy Chandra Chakma, tei loge phaimanjak phaijak o amchaini joto bai sinijak tei jotoni naithok khe kam khainai borom gwnang sir MDC Hongsa Kumar Tripura, phai manjak phaijak election management committee ni chairman totha Rajnagar VC ni chairman Srijukto Ranjan Mohan Tripura, phai manjak phaijak o area ni chairman ani bondhu Omor Kanti Tripura, phai manjak phaijak IT cell ni in charge chini Mukesh Moni Chakma theke suru khai phai manjak phainai joto ani ma pha takhuk bukhuk rokno ang khulumung tei chobani chibai. Khajang takhuk tei bukhuk song, chwng tamo Tipra Motha ma khai chini ekta ideology bwskango chini cherairok ba next generation borok kwmarwk kwmarwk ba borok chukya wngrwk rwk, karon phatarni borok phairwk phairwk, borok phaimang tongo, Bangladeshi borok phaino tongo, phaino tongo, kintu bono kebo mana khainai kwrwi, bono mana khaina bagwi chini ha bubagra bo ongkhorkha je bwskango chwng chini Tiprasano mwthangna thangkha hwnkhe ekmatro no upai tamo Tipra Motha khaiwi chini next generation no kaham khe kwlangna bagwi. Tamo hwnkhe chwng nukha bigoto 2018 nirbachon age chwng 25 bochor CPM no kwmarwna bagwi chwng je cholo paltai slogan ni nam no rwgwi chwng jotto BJP no borwi BJP no sorkar swnammani khajang takhuk tei bukhuk song. Kintu chwng je nukha BJP rok sao, "Are amra unnayon korchi, unnayon korchi, unnayon korchi." Chwng kebole unnayon nukha tabuk, 49 Bidhan Sabha unnayon ar unnayon sao. Kintu chwng nukha kono unnayon wngya kho. Khali netar ghore unnayon, netar ghore chakri, netar bou chakri, netar ghore gari, netar ghor dui tala, omo hai mang. Je borok age auto chalai kwmai masiya, se borok bekti okhon JCB malik, se bekti okhon nini dui tala nuk thangjak, omo hai mang se. Hingkai chwng twma omo khajang takhuk tei bukhuk song sudu party, party, party hinwi rwphai wngya. Chwng jati no ma swngnai. Chini jati tola thangrwk, thangrwk. Age bwswk twmani chwng, age chwng majority kwbang twmani, Tripura rajyo Tiprasa rok. Tao chini Tiprasa rok kwmai thangkha. Kwrwi kha. Bebak ha sijak tei sijak tei nuk sijak tei sijak chwng nuk kwrwi kha. Hijak khai naidi, chini Tiprasa rok twmang jak, baksa jara BJP khnai khajang takhuk rok no sao. Yang khai kangunai ri kwrwi, yang khai Bharat Mata ki jai, Bharat Mata ki jai hinjak. Abo kintu ani motamot khe bo kintu BJP khaimani ekdom chaya. Karon chini Tiprasa no hamnai hamkrai dige twlangna thangkha khai ekmatro chini ha bubagrani yak romwi ba Tipra Mothani hoite party no hoite ba chwng bubagrano chubawi chwng chini dophano ma phiyoknai khajang takhuk tei bukhuk song naidi. Thangnai koyek mas age chini Tiprasa hamkrai montri Bikash Debbarma bo sao chini khajang takhuk tei bukhuk song rokno Tiprasa rokno chwng mai chana bangse bohokni bangse party khaidi hinwi sao. Chwng sudu ki bukni bagwi mangde party khainai khajang takhuk tei bukhuk song salai sudu bukni bagwi party khainai chini jati dopha cherai khainai next generation bo buro thangnai ba bo satio are chwng mai macha khai wngkha chwng aro kono khai nangya jati bo nangya party bo nangya omai sao chini Tiprasa hamkrai montri bo bumung le Tiprasa hamkrai montri kintu kono hamkrai khaimani kwrwi Tiprasa rokno. Ekmatro bo Boromura nuk tangkha, bihini bumungtwi petrol pump swnamkha, bwsani bumungtwi hotel khulokha, sudu bo nije nije no unnoti, kintu Tiprasa ni kono unnoti kwrwi. Aboni bagwi nokbo bujinai, uansuknai dorkar. Ekmatro chini unnoti ba chini dophano phiyokna lama wngkha, chini ha bubagra ni yak romwi, amo nok nugo aswk ta tonglaidi, bwskang chini ADC Chongmari, ADC Chongmari o chwng kwbang kwbang vote rwwi tei o 49 Bidhan Sabha ni jai hok, 5 nong ADC ni je candidate rok bono chwng kwbang khe vote rwwi pass khainani chwng machai tonglangnai. Ang besi kok saya, tani hwnkhe jora bo khub kom, norok bo maiti rok khijaknai, aswk sai ani kokno pairkha, bubagra long live, Tipra Motha long live, hambai.